Baik, selamat pagi semua. So, hari ini Cikgu ajar macam mana kita menggunakan kaidah penggantian untuk menyelesaikan soalan contoh 16 dalam buku teks kamu, yaitu mencari titik persilangan bagi dua garisan. Baik, jadi seperti yang kamu lihat, soalan ini dia akan bagi kita dua persamaan garis lurus. Ya, contohnya dalam contoh 16 ini kita ada 2x tambah y sama dengan 5. Ini persamaan pertama. Dan kedua, x tambah 2y sama dengan 1. Oke, ini adalah persamaan kedua. Jadi kita ada 3 kaidah sebenarnya, tapi kita akan lebih jelaskan nih kaidah penggantian dengan kaidah penghapusan lah. Oke, pertama kaidah penggantian. Jadi seperti yang pertama sekali kita mesti nyatakan, kita namakan persamaan itu dulu supaya kita tidak keliru. Yaitu di sini 2x tambah y sama dengan 5. Kita namakan dia sebagai persamaan 1. Jadi kita tulis seperti inilah. 2x tambah y sama dengan 5 dot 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 dot. Ataupun kita boleh ganti dengan garisan dan kita letak 1 dan bulatkan dia. Maksud dia ini adalah persamaan pertama. Dan yang kedua pula x tambah 2y sama dengan 1. Ini adalah persamaan kedua. Oke, so kita sini sudah kita ada dua persamaan. Jadi langkah yang seterusnya kita hendak ubah sesuai mana-mana persamaan antara sama ada 1 ataupun 2. Kita ubah sesuai dia supaya kita hanya mendapat satu pemboleh ubah di depan macam ni. Y sama dengan macam inilah. Kalau dari sini dalam contoh buku teks di buku teks kamu kita ubah sesuai persamaan yang pertama ini. Sebenarnya kita juga boleh ubah sesuai persamaan kedua, mana yang lebih mudah lah. Jadi kalau kita lihat sini persamaan kedua pun mudah juga nih, senang juga kita ubah sesuai dia. Yaitu 2y ini kita pindahkan. Ya. Oke, tapi kita guna persamaan pertama di sinilah. Kita kekalkan y dan 2x kita pindahkan, maka kita dapatlah persamaan seperti ini. Oke. Y sama dengan 5 tolak 2x. Dan ini kita namakan dia sebagai persamaan ketiga. Ya, kita namakan dia sebagai persamaan ketiga. Dan lepas itu ayat yang seterusnya, gantikan persamaan ketiga ini, y sama dengan 5 tolak 2x dalam 2. Ke dalam 2. Maksudnya, nilai y di dalam 2 ini kita gantikan dengan 5 tolak 2x. Ya, nilai y di dalam persamaan kedua kita gantikan dengan persamaan 5 tolak 2x. Maka kita dapatlah ini. Yang ini. Kita dapat yang ini. Ini sudah kita gantikan. Nah. Kalau kita lihat sini persamaan kedua ini kan. X tambah 2y sama dengan 1. Jadi y ini kita ganti dengan ini. Ini adalah nilai y tadinya. Oke, jadi kalau kamu lihat sini, y tidak ada sudah. Sebab sudah kita ganti dengan yang persamaan ketiga tadi. Oke, jadi ini kita kembangkan dia. Maksudnya kita darabkanlah sebab dia ada kurungan sini. Positif 2 darab 5 dapat
positif 10. Positif 2 darab dengan negatif 2x dapat negatif 4x. Oke. Jadi yang tidak ada sebutan x kita pindahkan ke sebelah. Ini 10 nih kita akan pindahkan sebelah kanan. Maka dia akan menjadi negatif 10. Manakala x dengan negatif 4x kita boleh selesaikan dia sebab dia like term ataupun sebutan yang serupa. Jadi 1 tolak 4 dapatlah negatif 3x sama dengan negatif 9. Oke, seterusnya negatif 3 ini kita pindahkan bukan menjadi positif 3, dia akan menjadi bahagi sebab ini darab. Bila dia pindah dia akan jadi bahagi. Dia akan bahagi negatif 9 ini. Dia akan menjadi sepatutnya kita ada satu langkah lagi sini. X sama dengan negatif 9 bahagi negatif 3. Dan akhirnya kita akan dapat nilai X sama dengan 3 lah. Oke, so kita sudah dapat nilai X di sini. Selepas itu kita kena cari nilai Y lagi pula. Jadi cara dia nilai X ini kita gantikan ke dalam mana-mana persamaan 1, 2 atau 3. Mana-mana pun boleh. Tapi dalam contoh di sini kita ambil contoh 3. Persamaan 3. Jadi X kita ganti dengan nilai 3 di dalam persamaan ketiga. Ini nah. Ya, X ini kita ganti dengan 3. Maka kita dapat Y sama dengan 5 tolak 2X. Nah, ini. Ini nak. Maka 2 darab 3 dapat 6. Negatif 6, sorry. Negatif 2 darab 3 dapat negatif 6. Jadi 5 tolak negatif 6 dapatlah negatif 1. Y adalah sama dengan negatif 1. X adalah 3. Maka perselangan dia, kita katakan maka titik perselangan ialah dalam bentuk koordinat X, Y. X 3, Y negatif 1. Maka selesailah. Ya. Manakala kaidah yang seterusnya adalah kaidah penghapusan. Oke, kaidah penghapusan. Jadi demi langkah sama juga. Pertama nih kita mesti namakan persamaan pertama, mana persamaan kedua yang ini kan sama dengan yang inilah tadi. Oke, seterusnya langkah yang kedua kita hendak hapuskan salah satu pemboleh ubah. Jadi kalau kita lihat sini kan kita ada pemboleh ubah X dan Y. Persamaan kedua pun ada X dan Y pemboleh ubah dia. Jadi kita hendak hapuskan salah satu pemboleh ubah di sini. Sama ada kita hapuskan Y ataupun kita hapuskan X. Jadi kalau kita hapuskan Y ataupun X, kita mesti jalankan operasi. Contohnya 2X kita tolak dengan X. Jadi kalau 2X tolak dengan 1X, kita akan dapat 1X kan, dia tidak terhapus. Jadi untuk menghapuskan salah satu dia punya pemboleh ubah nih, persamaan 1 dengan 2, dia punya nilai mesti sama. Jadi kalau melihat sini ada 2X, sini ada 1X. Jadi dia tidak mungkin akan dapat dihapuskan. Begitu juga Y pun macam itu juga. Jadi langkah pertama kita darab dulu, kita ubah Y persamaan sama ada persamaan 1 ataupun 2. Kita ubah Y dulu. Oke, jadi contoh sini kan 1 persamaan 1 didarab dengan 2. Persamaan 1 ini. Kita darab dengan 2. Kenapa kita darab 2? Oke, kita darab dengan 2. Apabila kita darab dengan 2, semua ini kita darab dengan 2 ini ya. 2 kali 2X, 2 kali Y, 2 kali 5. Maka kita dapatlah nih, kita dapat yang ini. Setelah dia darab dengan 2 semua. Kenapa kita darab dengan 2? Supaya nanti kita boleh hapuskan salah satu pemboleh ubah dia. Oke? Oke, jadi langkah yang seterusnya di sini dia bilang dia tolak sini, maksudnya kita tolakkan persamaan ketiga dengan 2. Persamaan ketiga kita tolak dengan persamaan kedua.
Kamu lihat sini sekarang sudah sini adalah sama 2y dengan 2y. Ini yang kita akan hapuskan dia. Untuk menghapuskan dia kita mesti tolak. Kita guna operasi tolak supaya 2 tolak 2 akan dapat sifar ataupun hapuslah y ini ya. Operasi tolak ini dia boleh tambah ataupun tolak ini. Ya. Tapi di sini kita tolak sebab supaya ini boleh hapuslah 2 tolak 2 nanti 2y tolak 2y akan hapus. Tapi contohnya kalau di atas ini dia punya operasi negatif dan yang satu ini positif. Jadi untuk menghapuskan dia mesti guna operasi tambah ini. Negatif 2 tambah 2. Macam itu. Nah, tapi dalam case ini kita guna operasi tolak lah. Oke, jadi sini semua tolak. 4 tolak 4x tolak 1x dapat 3x. Ini akan terhapus. Ya, jadi tidak payah tulis lagi. 10 tolak 1 9. Jadi kita dapat macam ini. Selesaikan cari nilai x. 3 pindah jadi bahagi. Jadi kita dapat x sama dengan 3 lah. Sudah dapat x sama dengan 3 ini. Nah, kita ulangi cara yang tadi. Kita pilih mana-mana persamaan 1, 2 atau 3 untuk digantikan nilai x ini. Jadi sini kita guna persamaan pertama. Ya, persamaan pertama. Masukkan nilai x ke dalam persamaan pertama. Nilai x kita ganti dengan 3 ini. Oke, jadi bila kita sudah gantikan, kita dapat persamaan ini x tadi kan. Ini 2 dapat 3, 6. Tambah y sama dengan 5. Jadi dapat ini. 6 pindah lagi, dapat negatif 6. Maka kita dapatlah negatif 1. Jadi ayat yang terakhir mesti kita tulis macam ini juga. Oke? Harap kamu boleh paham. Thank you.